rimchaksotaia sakantikon ia an·tamni bakoba changsatai. Dakemna anga bang·a bang·gija uiatna gita am·enga. Uan chadamberangna mo. Uan an·chingo da·o gital recruitment BSF Border Security Guard-na recruitment on·enga, na·simang interest ong·genchimode apply ka·bo. Bang·a poraiani gadangko nangja, dal·a poraiani gadangko nangjawa. Kali class 10 mangmangko pass ka·gipasan ong·na gita nangaigen. Dingtang dingtang post-na vacancy-rang bang·a, 2800 baitaba total donga, dakem na·simang interest ong·ode gale nibo. Arode na·simang uan tale ma·sina sikenchimode an·ching da·o screen-niko niangna. Dakemnangde uan rally-de army recruitment-nide running ka·anide uan Shillong-o ong·gen. Dakemnang na·simang apply ka·e nibo, interest ong·genchim ong·ode. Dal·e poraiani gadangko nangjawa, kali class 10 pass ka·na gita nangaigen, bang·a dingtang dingtang post-rang donga, aro salary-ba namkala, 27-oni a·bachengamnangde 65 baitabarangona man·egen. Dakemnang na·simang apply ka·e nibo mo. Ia nadojok page-de BSF Defense Job mo 2023, 1248 post-rang donga. Constable Recruitment, Border Security Force. Na·simang online apply ka·na gita man·gen. Last date-de March-ni 27 tariko ong·enga. Post name, tradesman, name of post, iade da·sia agan man·aha. Trade wise vacancy list, constable cobbler 23 donga, constable tailor 13 donga. Dakemna na·simang post-ko niemnangde apply ka·ebone. Upper age relax as government rules. Kode poraiatjagnok, komigipa bilsi 18 ong·na gita nanggen aro bilsi